Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Lakhaingore Poke Parlo Tarapung Ahawar along Pun Kachingki Kisung Tarapung Ahawar along network kawe akisung Tarapung pen kahilo kilometer ke thom andamsi Pun Chingki Longji media tum Tarapung along tado sitame news kelo ji aphan anta sungpik anlo lasi prabjen pen sorkar pen Tarapung arat aphan injin sora tawardanki eji aphan choning riponlo Kesole dositame Dr. Aphanle Chingkiji pusitame Chingki movelo kar bianglong pen akisong nai ke Tarapung henlo gari chelenga thai ave lapen seka chelanga thai ta ave lapenti charlia thai sitame ave pini arni o somaratum kana hok the dunglo lasi prabjen pen Tarapung ahawar arata tumaphan kera vegji aphan choning ripon Tarapung pen dorsing tokbi kar bianglong news Arkoini phai kep arni abarim ke PLT Chingria song NGO tum dipu press club asai hemalong pherang ke amai kangnipon labang so pherang ke amai along alang litum pen ke pachini pona tengki ke damtang suri hinera incorresian inkan chitini phai pli arni karbiang long risim kangtang ke oda song trok atum state lapen central government atum MOS te tokponlu laso MOS te tokpon det pen pini an arkoini phai kep anke cheklo jon pli soselo Bonta piniar niata Central State Karbianglong Autonomous Council atum lamchak ta song trok ke dress atum aphan rehabilitation nangki pirega jok ningduklo lasi prabjen pen alang litum kachetok kapat chunji aphan Karbianglong Autonomous Council atum cherap cheto dunangji pusi ningje pon non alang litum abarim ke PLT atum rada pharman kaching thora saya mo longke claim PG kerap dun verji aphan pu mangponsi abarim ke PLT atum Chingria song NGO amahang pathek ponlo laso NGO aphan Aprangke Ponjia Phan, Bidisar, Amita Phanse, Lapen Mepu, Malong Timong, Ranam Lizang, Kongchunbang, Langso Dera, Organizing Kongchunbang, Angrong Hanse, Bida Ijang, Lapen Bang Thongke Patuma Phan Executive Member Pekponlo. Abarim KPLTR, Chingria Song NGO, Nangkate Nangkokmal. Nitum Abarim KPLTR, Chingria Song Mepu, Malong Timong Bajok, Pachinigo. Ateke Nilitum September directly Surihira inquiry si alikan dito central government pen dito lamdon kasi tong petang lagat pen api wasta me dito labangso KPLT kachinghon clear pen aporti atung doan besar doan lapu amat ke pratpun ke chokchi lapen dito ke claim po nang ji Kima kam na tuktik lang kapatun po nang yakam tuktik lang to kamatan na joksi nitong pini labangso abarim KPLTR Chingria song po mang katetor KPLTR po lang the bangke lahalo arabang ke ranrong pia group nitong arong pia section na group no kasi labangso po lang the bangke lang to kan lang platilo lapen labangso amahang bethe ko nang ko lang the bangke lahalo nitong pini Nilito maphan central government pen kaching kitang alam thia putha nitum ningduk lo pini arnias tame nitum revelation of an decades nitum kedamtang ningkan surina incorresi September tarik 3 pen lamdon chetobet pen nito angat akerap kipi kapijir son kana ta teknolongalang la pen nito kan awar sai ki me kapeklang kota nitum mat teknolongalang labang solam thia putha kaching ki jethang kaching wayang bom Signatory sa tumpen cenglo alang tumpen celang rapet pen labangso alam ti puta kaching ki kecedaun kecetok alam ti puta pacun boleh masih itu ini labangso abarin KPLTR amahang kek mono athega labangso ambong pen nitum ongdung akiders do nitum bang kharo thomra pokke braket thom akiders nitum KPLT headquarter di Phuong bong pen nitum dolo labangso ambong pen pini nitum isinak itu thegia pha labang song bong pet ke prak pun pe ya pha claim jam dam jam lapason ka vedia je phansi angri si ang don si apeng si kidu pon je phansi ni do ka mata si ni tum do an la lam don ke chetok tang KPLT
people si bangso aparim kiperti ar cingri asong mate NGO ni tum bangso asong seng kon ko ko kalala yan itum kita tang 2021 mate September 4 ni itum sarkar along lamdom chitong rata samay itum ini tum ke claim na ya side kita itum lamdom chitong rata ton ko balita slon ini tum non itum lamdom chitong rata kan non kini ke 2022 dan ten na yo Januari itu bangso sai pati bangso song mahang ke pathek akinang sot ko la no itu mas song nong kasik sak pati itu no sumar ama sami itu kiklem kitam along mate itu kiklem war sai long asame itu makinang sot adim ka humri dam dia sai be dalo asini tu bangso NGO mate itu bangso social welfare abang di seng ko na ko bangke itu ado ka we itu hamhang ngasong atum sampai sini loh itu han pasti itu village kan itu nongkong pakai kado kita pada dalam sini pasti bang solong sampai itu helipen suntuk pasang kok pasti kami itu ini itu sosial hoi dan sampai itu kiklaim pun ini ulang tu cuma kasih itu lah ini abarem kita di ciri song tu NGO itu bisa kalau All Hill Tribe Chamber of Commerce and Industry atumpen pherang kamai kangnipon. Arkoi ni phaikep suri hini rain kora hini arni Karbi Anglong beha bepar anathu ansose paching thurnang puamen pen All Hill Tribe Chamber of Commerce and Industry Karbi Anglong aro amahang pathek ponlu. Alangli tumpen akemang ke Karbi Anglong arlo angtan pen kewang beha bepar aron repen nangke klema tumaphan langchari dunji. Lapente non ki thurmi arisoe janga tumaphan skill development training hei hui pen chenglok beha bepara hen kang thurponji aphanta akemang tadu son si Karbi Anglong beha bepara son asonamu dopik lake arlong ki koila sangti arlong hei hui do lahai sitami langchari dunsi ko son si Karbi Anglong autonomous council aphan revenue ke pawangjima lahaya puthakta kama thado pusi All Hill Tribe Chamber of Commerce and Industry kongchunbang John Tendon Teron ahin pen ningjepon son si chairman ahin pen kaningje ponthuke alangli tum ahok pet angsong anta registration alotado lapen angtan pen beha bepar ke claim ke wanga tum sitami arona teng pen ke claim pami nangji jongsi ke claim pami me pulote sodak akang saita PG pusi AHTCCI chairman Birton Teron ahin pen ningjepon All Hill Tribe Chamber of Commerce and Industry kasoro bang itu sehingga pada pista bila tu press meet pala ini bang bila tu mana tu makai no pensi ya media hoi pensi tu press meet kono babang ke nasional lo itu Commerce and Industry ya bang itu function bang mana non profit pada itu Karbi Anglong ada asam itu atau abang active phone bo lah siladak kisuman itu malang rules and regulations sa mukha bang katoji laban kunana si effect di mal solam kan itu bang logi solam kasi itu ini dia hoy panta pendar itu atau hoy panta pati kan tumang itu kasi All Hill Tribe Chamber of Commerce and Industry Karbi Anglong arlo kedo promo ko la beha bapar pede tenglok laban non iturmi yudatum ani ko yudatum kan si opportunity kita isi dulu laban nason satasi yudatum along claim abe par beha pede tenglok haya jangan sampai itu promo ko monitoring ke kuri masih itu non Chamber of Commerce ayin pede ko saya basic ko kasih datang bang ke non ke cengsi bang ke itu lah price illegal alam kamap tak masih itu dang ni lalu kenang sort penang itu di sini Karbi Anglong lo kacok claim ji kedang ji abe par alas kami itu aron dadu trading license pen ke tenglok bahkan unconditional mana cipitik tipin pen kacok claim abe par tapi cipaci tipin pen kacok claim abe par ngai lam aku takkan kan itu mana solongan kan itu mana dah so All Hill Tribe Chamber of Commerce ahin masih industry ahin masih itu claim pon pola sila. Hai aku takkan kami itu lah on
non la so ro dangang ko ini pada pensami itu masuk kami lagi masuk tumpang telepon ko lapen dak cooperation bang kan nutin kami donang ko la bang rumah politika la song kali la si commercial si song pada Debar of commerce ko na tumit kilo ko sila so song pen sila tunon la claim dia kama bang ini tumpang telepon ko la si